абри аамҭа аҽанаԥсах Урыстәыла. Анс акә, ас акә, еиҭа аԥсуа жәлар ирылҵны, рхаҭарнакцәа џьашьатәқәак гылеит. Нестор Лакоба, Ефрем Ешба, Самсон Ҷанба, Басариа Симон уҳәа, уажәы нас ақырҭаа иоума, ажәакала, нас ари идыруа усуп, аха абарҭ аҩыџьа ҵәыҟьак абарҭ аума рылшеит, аума рылшеит аԥсуа жәлар разҟык еиҭа ишҳамаз абарҭ рхы-рҿы аҟны иааԥшит, абарҭ реиԥш иҟаз алидерцәа Аԥсны иазгылеит. Зыԥсадгьыл аҟны заԥшәмара мырӡкәаны зхы иқәзырхарц зҭаху ажәлар рҭоурыхтә фырхацәа еснагьгьы иреиҷаҳауеит. Ҳара иахьа ҳазлацәажәараны иҟоу, амилаҭ хдырра шьҭызхуа, ҳажәлар змырӡуа хҭысуп. Сынтәатәи ашықәс анҵәамҭазы 80 шықәса ҵуеит ҳаԥсуа жәлар ҳаԥхьагылаҩ, ҳҳәынҭқарра ахада Нестор Аполлон-иԥа Лакоба цәгьаԥсышьала дыршьиижьҭеи. Абас ақәра маҷымкәа ишцахьоугьы, иахьа уажәраанӡа ҳажәлар рҵеилаша иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахь ҳабиԥара игылоу рзгьы дахьӡырҳәаганы, Аԥсны ахи аҵыхәеи, иара Нхыҵ Кавказ, ҳара ҳауаажәлар аҳәаанырцә иҟоу рзы ҿырԥшыга дуӡӡаны дыҟоуп. 1936 ашықәс, ԥхынҷкәын 31 рзыҳәан Нестор ибаҩ Кьалашәыр инаарга, адәыӷба усҟан уаанӡа инеиуан Қарҭынтә. Иан рыцҳашьа Хәсна убас лмыткәма иалаҵаны илҳәон: «Нан, нан, сыбла ҭых, сыҷкәын, мшын нырцә иҟоу ауаҷцәа рыԥсы ықәуҵама уан?» ҳәа. Сариа иԥшәма, уи ллақмар убас иалалҵон ажәақәа: «Шьҭа Егры ацҳа хырҵоит, Егры ацҳа хырҵоит» ҳәа. Ари усҟан Аԥсны азыҳәан трагедиа дуӡӡан. Избанда, ажәлар усҟан ирҳәон: «Нестор дахьынӡаҟоу Аԥсны акгьы ахьӡом». Нестор Лакоба. 24 шықәса ихыҵуан Аԥсны ԥхьагылара, ажәлар раԥхьа дыргыланы Аԥсны азыҳәан ақәԥара даналагоз. 28 шықәса ихыҵуан ақырҭцәа иқәҵаны СССР Абхазиа хаз ҳәынҭқарраны инышьақәиргыла. Ҳабацәа аамҭала Нестор Лакоба иааԥсара ду гәаҭаны, изныкымкәа, иҩынтәымкәа иаԥшьыргахьан ҳара ҳҳәынҭқарра усҟантәи аамҭазы уацхыра зышьҭазҵаз ихьӡала абаҟа аргыларазы. Аха изыхҟьазаалакгьы усҟан ари аус иалымшеит. Иахьа ҳара зхы иақәиҭу аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәырӷәӷәара ҳаҿуп. Ҳаԥсуа ҳәынҭқарроуп, шьала икәабаны иаагоу ҳәынҭқарроуп. Ҳара иахьа ҷыдала ҳҭоурыхтә фырхацәа рызхьаԥшра иаамҭаны иаҳԥхьаӡоит. Иҳахьи ҳарҭ аԥсуаа? Абас унаԥшы-ааԥшыр, ажәлар рҵеи, иԥшәма Сариа, уи еиԥш аҳкәажә, иареи лареи рыхьӡ ҳәо џьаргьы баҟак гылаӡам. Уимоу, 37 раан зықьҩыла ауааԥсыра андырӡоз, урҭгьы рыхьӡала абрак гылоуп, аха уи акәӡам. Убри рыхьӡ есымша ҳәатәуп, есымша рыӡбахә гәаларшәатәуп, аҩыза ҳмыхьырц азыҳәан. Абра Гәдоуҭа араион акоммунистцәа рыбзоурала урҭ идуӡӡан иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, иқәгылоуп ибаҟа, абра ихәамц инаркны аҩада, аха иахьатәи аамҭазы убас еиԥш иҟоу абаҟақәа, иара Нестор Лакоба иоума, Ефрем Ешба иоума, уанахәаԥшуа иуарҳәо маҷуп. Ҳара ҳазламаҷу ҳмилаҭ хдырра аҿы иҟоу уанахәаԥшлакгьы, уразоуроу рхаҿсахьақәа уанрыхәаԥшуа, убраҟа аԥхаррагьы, аԥсадгьыл ахь ирымазгьы абарҭ зегьы аныԥшуа, абас еиԥш иҟаз арахә наганы исыԥхьаӡоит. Са сҩызцәа аӡәык-ҩыџьак ус ихәыцуа ҳаҟоуп, абарҭ аҩыџьагьы, Нестор Лакобагьы, Ефрем Ешбагьы рбаҟақәа, аҩыџьагьы еидгыланы аҩыџьагьы рбаҟа ыҟазар, абри даараӡа ажәлар рзыҳәангьы, аҭоурых азыҳәангьы иаҳа ииашахон ҳәа абри аҩыза агәаанагара ҳамоуп, еидгыланы иҟазар. Урҭ еидгыланы изҿыз акы акәын, рыхгьы ақәырҵеит. Ҭырқәтәылатәи ҳџьынџьуаа изныкымкәа ирҳәахьеит, хьаасгьы ирымоуп. Ҳара иахьантәи Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарра ашьақәгылара Нестор Лакобеи Ефрем Ешбеи рааԥсара ӷәӷәаны иадуп ҳәа. Ленин идҵала ахьи абџьари наганы ацхыраара ҟарҵеит ҳәа иахьа издыруа, аҭоурых изҿлымҳау изҳәо рацәоуп. Ҳашьцәа Нхыҵ иҟоу абазақәа аамҭала аколнхарақәа анышьақәдыргылоз аамҭазы, усҟатәи дара рыԥхьагылаҩцәа рыжәлар ианрабашьуаз аамҭазы, Нестор Лакоба иуаажәлар рахь дрыԥхьан иааганы шаҟа уи ацәқәырԥа хәаша иацәихьчаз ҭоурых иадыруан. Ҳашьцәагьы абазақәагьы абри хьаас ирымоуп. Абри еиԥш аус еиҿкаахар, ҳаргьы иҳалшо ала ҳадгылоуп ҳәа ашьҭыбжь ыҟоуп. Абраҟа гәаанагара бзиаӡак ыҟоуп, убри иадгылоу сраӡәкуп саргьы, ажәлар агәыҳалалратә еидгылара ҟаҵаны, ихәҷума, идуума ирылшо Нестор Лакоба ибаҟа хазына аргылара азыҳәа ҳакҭамхқәа еилаҵаны иҟаҳҵар, уи ҟазҵаз ҳабиԥарагьы, нас даҽа биԥарак аныҟало, ари ҳара ҳабацәа рхаан ҳаҭыр ақәҵаны, пату ақәҵаны еицыҟарҵаз ҳәа иаҳа ихӡыӡаауа, иаҳа хара хәыцра ааныԥшуа, абас еиԥш иҟаҵазар, абри иақәнагоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Сгәы иаанагоит, иаамҭазар ҟалап иахьа. Абри ахьӡала афонд еиҿкаатәуп. Ламыс змоу, згәы цҳавыруа, заԥсуара зҭаху, ҳԥеиԥш иазхәыцуа ҳҵеицәа агәра рызгоит абри аус ишахаҵгыло.